Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Halo, mahasiswa terbuka yang saya banggakan. Sesi ketiga tutorial online telah dibuka. Silakan mahasiswa membaca materi melalui buku materi pokok dan materi pengayaan yang telah diberikan. Bapak Ibu yang saya hormati, kita akan pelajari di sesi tiga ini materi mengenai fungsi dan proses inventarisasi aset, serta mempelajari jenis-jenis kepemilikan aset dan langkah-langkah legal audit. Dengan mempelajari mata kuliah ini, Anda diharapkan mampu memahami konsep inventarisasi aset, barang milik negara dan daerah, dan mampu memahami konsep kepemilikan aset dan legal audit. Dalam sesi ketiga ini, setiap mahasiswa harus berperan aktif dalam forum diskusi, mempelajari materi inisiasi dan pengayaan, mengerjakan latihan soal 3, serta mengerjakan tugas yang diberikan. Kemudian saya mengingatkan mahasiswa untuk mengisi kehadiran sesi 3. Setiap mahasiswa wajib mengandalkan kemampuan diri, mengutamakan originalitas, dan menghindari plagiasi. Jika ada yang ditanyakan, silakan menghubungi saya selaku tutor kalian atau berdiskusi dengan mahasiswa lain dalam forum diskusi. Semoga melalui tutorial ini para mahasiswa dapat mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan mampu menyerap ilmu yang diberikan dengan baik. Rekan-rekan mahasiswa yang saya banggakan, ingat kita harus tetap konsisten dan selalu tetap semangat mengikuti perkuliahan. Semoga teman-teman sekalian diberikan kemudahan kelancaran dalam mengikuti setiap proses kegiatan kuliahan ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.